Tere päevast veel kord. Minu nimi on Olga Sõitnik, ma olen Kultuuriministeeriumi peaspetsialist ja Hackathoni projektijuht, võime seda niimoodi nimetada. Ja mul on väga hea meel, et teid on siin nii palju täna. Ja ma loodan, et meid jälgib ka päris palju inimesi interneti vahendusel, nii et tere ka teile. Ja täna me... Muusikat paneme kinni. Ja täna... Nii, peen tehnika. Meil on siis Hackathoni infopäev. Hackathon ise toimub 24.–25. novembril. Ja täna me püüame teile selgitada, mis asja on Hackathon, miks me seda korraldame, keda me ootame. Ja teie saate ka küsida, kui midagi jääb arusaamatuks. Täna meile esinevad kolm ägedat naist. Alguses on meil Piret Hartmann, Kultuuriministeeriumi asekantsler. Seejärel on Ülle Matt, Swedbanka personalijuht. Swedbank on selline tore ettevõte, kes tõepoolest mingil määral tegeleb lõimumisega, aga Ülle räägib sellest pärast, mis moodi nad sellega tegelevad. Ja lõpetab tänast infopäeva Irene Käosaar, värske integratsiooni sihtasutuse juht, kes alustas alles septembrist ja siis tema räägib oma visioonist. Дорогие друзья, добро пожаловать. Очень приятно вас всех сегодня здесь видеть. И тех, кто здесь находится в зале, и те, кто находится за экранами своих компьютеров. Сегодня у нас информационный день интеграционного хакатона. И я надеюсь, что вы поймете, что же это такое, что мы хотим, какие идеи мы хотим найти и как это будет все происходить. И сегодня у нас три выступления. Это Пират Хартман из Министерства культуры, Юлия Мат из Светбанка и... Irene Käosaar is fonda integraatsi. Ja nüüd ma annan kohe sõna Piretile, kes siis esimesena hakkab meid inspireerima. Palun. Ma ei tea, kas saan vast hakkama. Nii, kostub küll. Et... Ma räägin teile kuuest põhjusest, miks me seda hackathoni teeme lõimumises. Et kõigepealt ma loodan, et see hackathon ise nagu sellise vormina on teile tuttav. Et seda ju tegelikult peamiselt kasutatakse just selliste startupide ja IT-valdkonnas, leidmaks siis selliseid uusi ja põnevaid ideid. Ja kogu selle sellise platvormi ja töövormi eesmärk on siis see, et meeskonnad tulevad kokku hästi lühikeseks ajaks, 2-3 päevaks ja nende 2-3 päeva jooksul mõeldakse välja siis lahendus ja proovitakse juba selline esimene prototüüp või esimene IT-lahendus välja töötada. Kuidas meie seda täpselt tegemas oleme 24-25, et ma loodan, et natukene Olga räägib meile sellest, kuidas seda tehniliselt olema saab. Aga mina võib-olla lihtsalt valdkonna poole pealt räägin, et miks me seda teeme. Ma loodan, et see inimesed või need inimesed mõlemad on teile tuttavad, kaasa arvatud see lõimumisinspektor. Ja kui küsida, miks me seda hackathoni teeme, siis võib-olla võiks vastata nii, nagu inspektor ütleb selle iga saate lõpus, meie Eestid on selle saate nimi jooksis ETV-s, on see, et nii palju on teha ja kohtades käia ja inimesi lõimuda. Et see sama integratsiooni valdkond või see sidusa ühiskonna ehitamine, et väga palju on juba tänaseks ära tehtud, aga meil on jätkuvalt väljakutseid ja küsimusi, millega tuleb edasi tegeleda. Teiseks, see on minu 4-aastane tütar. Tema nimi on Eliise. Ja ühel hommikul istusid mul 2 tütart, on vanem on 9-aastane Marie ja istus Eliisega ja ütles, et Eliise, kui sa kõik asju tead, siis ütle mulle, palju on 1+1. Liise vaatas õhku, vaatas alle, ütles vähe. Ja ma arvan, et mõnes mõttes me oleme täna jõudnud selles lõimumise valdkonnas ka selleni, et need küsimused, mis meil täna õhus on, need on tuttavad, need on vanad, aga need vastused ja lahendused, need tuleb meil leida täna uued. Ja sellepärast me väga loodame, et selle platvormi raames, mis me täna siin üheskoos loome, ja see on ka meie jaoks selline esmakogemus, me leiame uusi inspireerivaid lahendusi.
sest meile endale tundub, et tegelikult lõimumisvaldkonnas ei ole meil mõtet rääkida inimestele sellest, kuidas asjad on halvasti või näidata statistikaid. Me täna me tunneme seda, et me peame inimesi inspireerima meiega kaasa tulema ja mõtlema, mis siis annaks veel ära teha. Ja me jõuamegi selleni, et mis mulle isiklikult tundub, ma olen nüüd selle koha peal olnud 10 kuud, et ma ise olen pärit Ida-Virumaalt, mul on ka endal tegelikult rahvusvaheline perekond, et selle valdkonnaga olen ma siis nii isiklikult kui ka tööalaselt juba mõnda aega kokku puutunud, et mul on selline tunne, et see võimaluste aken on täna suurem, kui see on olnud mõni aeg tagasi. Mulle tundub, et poliitiliselt ollakse valmis selles valdkonnas midagi ära tegema. Ja teiseks mul on tunne, et ka inimesed on valmis. Et ma arvan, et see on minu jaoks olnud uskumatu 10 kuud selle poolest, et kui ma alustasin, siis mulle tundus, et ma pean kõigile selgitama, mis on probleem ja tulge kaasa ja tehke midagi. Täna ma tunnen pigem seda, et tulebki inspireerida ja inimestele ei pea enam väga pikalt põhjendama, nagu, et miks on sidus ühiskond oluline. Pigem tuleb lihtsalt anda see nagu lüke tulla sellele õigele teele ja midagi ära teha. Nii et minu arvates meil täna on lihtsalt väga soodne võimalus, väga soodne olukord ja väga soodne keskkond. Siis neljandaks, mina julgelt ametnikuna täna julgen välja öelda seda, et nagu paljude teiste valdkondade küsimused ei ole võimalik see, et me ministeeriumid, mina 7 inimesega omas osakonnas suudame lõimumise valdkonnas teha murrangut. Et isegi siis, kui neid ametkondi ja ministeeriumeid täna on rohkem. Ehk siis me tegelikult vajame paljude teiste partnerite tuge, et selles valdkonnas mingit murrangut teha. Et see ei saa täna jääda ainult ministeeriumite kanda, mitte et me tahaks vastutust ära anda, kindlasti mitte. Ja me tegelikult, mis meie hästi suur ambitsioon on olnud, ongi leida selliseid uusi tegusaid partnereid, kes meile appi tuleks, nii-öelda selle lõimujate koalitsiooni laiendamine. Et me ei näe seda, et me ütleksime nüüd oma partneritele, siin on ära toodud Teemäära või Eesti Olümpiakomitee või Laulupeo sihtasutus, et hakake nüüd kõik meie valdkonnaga tegelema. Aga kui me natukene nende inimestega pikemalt räägime, siis me saame aru, et meil on päris palju tegelikult ühisosi. Et nemad läbi oma nende tegevuste tegelikult saavad meie valdkonda väga palju kaasa aidata. Ehk siis me loodame, et neid inimesi, kes meiega jagavad ühiseid eesmärke, rõõme, on tulevikus rohkem ja täna mul on hästi hea meel, et tegelikult neid partnereid on päris palju juurde tulnud, kellega me oleme koos selliseid põnevaid projekte teinud. Ja võib-olla viimane slaid ongi, et sellest ühest projektist, mida me tegelikult tegime Narvas koostöös siis Teemääraga, kus me ütlesime, et me lähmegi kohale ja teeme mõned aktsioonid ja koristame Narva linna koostöös Narva linnavalitsusega ja lõpuks oli meil üle 200 inimese, kes selle aktsiooniga kaasa tuli. Ehk siis me mõtlesime, tegime ära, olime koha peal ja inimesed tegelikult olid väga õnnelikud ja rahul ja ei olnud kindlasti nii, et kui alguses öeldi, et noh, toote siis ministris ja mõneks hetkeks, siis tegelikult rapsisime ja rahmeldasime terve päeva ja kõigil oli hästi hea tunne pärast seda. Et ma arvan, et kõik on võimalik ja ma loodan, et need mõtted ja ideed, millega te täna olete siia tulnud või mis teil täna pärast seda infopäeva tekivad, et me üheskoos saame neist paljud ellu viia. Ja mis võib-olla minu sõnum teile ongi see, et me kindlasti teeme seda üritust täna üheskoos. Et me mingil määral oleme Olgaga kindlasti sellistest üritustest osa võtnud, aga see, kuidas lõimumise hackathon täna lõpeb ja millised need tulemused saavad olema, see kindlasti on see, mida me üheskoos ehitame. Nii et ma loodan, et meil saab see protsess olema hästi põnev, me kindlasti oleme hästi avatud küsimustele nii meie valdkonna mõttes, et me täna ei tahtnud teile väga palju rääkida nendest väljakutsetest, mis selles valdkonnas on. Me pigem tahtsime rääkida sellest, mis on meie eesmärk. Aga Olga räägib ka sellest, et kuidas me hiljem teid saame selle valdkonna juurde tuua ja selgitada, et mis see olukord on. Aga ma arvan, et ma rohkem teile ei räägigi, vaid annan sõna edasi, et ma lihtsalt ütlen, et ma jään kindlasti siia pikemaks, et me saame pärast ka oma vahel silmas silma vestelda. Et aitäh teile ja minu kontaktid on siin ka. Nii. Tänan sind, Piret, sissejuhatuse eest.
Ja nüüd ma palun siia Üllet, Üll on juba valmis, kes siis räägib oma ettevõttest ja sellest toredast mitmekesisuse kokkuleppest, millega on Swedbank liitunud ja et jah, palun Üll. Nii töötab. Tere kaunist. Oi, panni veel kord. Nii. See on minu kõrv. Sobib hästi. Tere kaunist pärastlõunat, ilusat sügisilma. Sõitsin siia ja mõtlesin, et kui palju juba, see on minu arust Kopli on üks hea näide, kui palju me oleme tegelikult muutunud ka linnaruumis. Aga miks ma räägin täna sellest ja aitäh selle kutse eest ja väga tore üritus. Võib-olla minu presentatsioon räägib kõige rohkem see 10 minutit või 15 minutit, mis ma kasutan, räägib kõige rohkem sellest, mida me teeme oma ettevõttes mitmekesisuse suunal. Aga miks üldse Swedbank täna siin on? Et see on kindlasti üks põhjuseid on selles, et me oleme tõesti aastaid oma ettevõttena pingutanud selle nimel, et meie elu Eestimaal edeneks. Ja seda võib olla mitte nüüd ainult selles vallas, et me oleme pank paljudele ja universaalpank, aga meie ambitsiooniks on olnud teha midagi rohkemat kui ainult meie igapäevane töö. Ja kindlasti on palju tegevusi, mis puudutabki see sama mitmekesisuse koalitsiooni, nii-öelda siis kasutajaliikmete hulgas olemine ja selliste ühiskonna jaoks oluliste teemade rõhutamine. Täna me oleme liitunud veel paljude erinevate koalitsioonidega, mis just toetavad ka sellist lõimumist, inimeste väärtustamist, ühiskonnas, nende elus ja nii edasi ja nii edasi. Ja kui vahel arvatakse selleks, no mis teil viga teha? Pank, teil on palju raha. Et tegelikult on meie ambitsioon selles, et paljud asjad me tahame teha ära läbi oma töötajatest eeskujudeks olemise ja nii edasi ja nii edasi. Ja miks ma sellest julgen siin siiralt rääkida, on ka see, et ma arvan, et see selline mitmekesisuse ja sellise heategevuse ja ühiskonda suunatus on meie ettevõtte töötajate poolt ikkagi väga sügavalt läbi tunnetatud. Me teeme seda tõesti südamest, et see on üks asi, mille abil meie töötajad ka väga sageli määratlevad ennast selles ettevõttes väärtused. Näiteks see, et ma tahangi tulla sellesse ettevõttesse tööle sellepärast, et ma tahan panustada. Üks hea näide on see sama, mis on küll minu esitluse lõpus, on see anneta aega. Võib-olla on keegi kuulnud midagi sellest. Et võib-olla ma näitengi seda viimast slaidi, siis ma tulen nagu tagasi esimese peale. Mõned aastad tagasi ettevõtjad kogunesid ühes kohas, kus oli vestluspartneriks Marju Lauristin ja seal oli jutuks selline teema, et ettevõtjad, et te panustate oma äri edendamisse, aga kas te võiksite midagi teha ka selles nagu ühiskondlikul suunal ühes koos midagi rohkemat. Ja sealt saigi alguse Robert Kitil meie pangajuhil idee, et tegelikult raha on väga kerge anda, aga raha ei lahenda alati kõiki olukordi, vaid et inimesed peaksid üksteisele lähemale astuma ja märkama teisi inimesi enda ümber. Et tegelikult meil on väga vahvad asjad Eestis algatatud teeme ära ja nii edasi. Võib-olla see anneta aega on üks selline laiendus sellele teeme ärale. Ja käivitasime sellise projekti, et meie oma töötajad annetavad oma aega. Me anname oma töötajatele ühe vaba päeva, et nad saaksid oma vabal valikul minna ja leida ülesse kas inimese, institutsiooni, kooli, mis iganes lastekodu, hooldekodu, mis iganes, mis neid kõnetab, ja teha midagi nende teiste inimeste heaks, kes täna vajavad abi. Ja see läks väga hästi käima, nüüd me praegu oleme kolmas aasta selles programmis ja kolmas aasta 1200 meie oma töötajad panustavad, siis nii-öelda rohkem kui 50, umbes 50% töötajatest lähevad ja teevad meeskondlikult midagi ühiskonna jaoks. Ja teevad seda mitte see, et me otsime neile need selle objekti, vaid nad ise lähevad ja leiavad, mis nende südant puudutab ja neid kõnetab. Ja ma arvan, see ongi see kõige suurem väärtus selle asja juures, aga tehakse meeskondlikult, tehakse ka üksinda. Ja need asjad ongi sageli seotud väljapool Tallinna vaatamisega. Me oleme käinud väga palju erinevates Eestimaa piirkondades. Ja me oleme õppinud, ma arvan, tundma läbi sellega hoopis teissuguseid inimesi, keda me võib-olla näeme oma igapäevases elukeskkonnas. Et sel aastal tegime päris mitmeid asju väljasõite ja projekte Ida-Virumaale, just nimelt see, et
lastekodud, hooldekodud ja sellised igapäevased, nii-öelda siis väljaspool igapäevaseid tegevusi. Üks hea näide, me käisime oma juhtkonnaga Kiikla lastekodus, et kus me siis tegime selliseid hooldetöid ja ma arvan, et see oli meile ka teatud mõttes natuke integratsiooni. Me õppisime päris palju seda piirkonda tundma, neid probleeme tundma ja me jätsime sinna endast jälje ja ma usun, et me läheme sinna tagasi. Aga see, nagu sellised asjad, ma arvan, lähendavad meid ka inimestena, et otsida ja leida. Aga see tore asi, me lennutasime selle edasi, me arvasimegi, et me võtame initsiatiivi, teeme selle ära ja me tahaksime, et ka teised tööandjad võtaksid meist eeskuju. Me teame, et paljud teevad, et see kõik on tore, aga üks hea initsiatiiv nagu edasi viia on väga suur väärtus ja eelmisel aastal siis lanseerisime koos tööandjate keskliiduga siis sellise ühise programmi, millel on oma märk, et annetame aega ja täna on sellega liitunud selle nii-öelda kas võrgustikuga 34 ettevõtted üle Eesti, kes käivad siis sarnaselt neid samu selliseid heategevusi tegemas. Ja ma arvan, et see on üks selline näide võib-olla meie lõimumisest või heategevusest, et ja mis tuleb inimesel südamest, mis ei ole kohustus, või see on vabatahtlik, kedagi karistata selle eest, et ta ei lähe ja ei tee, vaid et see on inimeste läbi tunnetatud sügav soov ja uskumus. Et tegelikult, jah, 25 000 tundi on ühiskonda investeeritud ja tehtud südamega. Aga me teeme väga palju, mis puudutab ka meie oma töötajaid ja sisepoole. Et minu uskumus on selline, et kui meie ettevõtted saavad tugevamaks sisemiselt, siis meil on 2500 töötajat. Ja 2500 töötajal on pered, neil on sõbrad, neil on sugulased. Et kui meie teeme midagi head enda sees ja väärtustame inimest rohkem just sellise mitmekesisuse suunal ja võrdse kohtlemise suunal, siis meie inimesed kannavad seda sõnumit ka edasi. Et see on nagu see, mis on alati ka minul kui personalijuhin olnud selline missioon. Aga me oleme väga erinevad meie seest ja me leidsime, et olgugi, et meie töötajaskond, me paikneme üle Eesti, me oleme regionaalselt esindatud, mis tõttu meil on ka päris hea pilt Eestist tervikuna. Aga me oleme väga erinevad seest ja me näeme ka, et meie vajadused on väga erinevad tegelikult. Ja võib-olla peamine selline missioon või visioon, mis meid kannab, on see, et meie tahame, et Eesti elu edeneks. Et mitte ainult pangana, aga ka tervikuna ühiskonnas, et me saame olla ka ise paremad. Kui me hakkasime tegelema mitmekesisuse suunaga, siis esimene asi, mille sisse me vaatasime, oligi võrdne kohtlemine. Olenemata sellest, kes me oleme, et mis on meie nahavärv, kui vanad me oleme ja nii edasi ja nii edasi, siis milline on perekondlik seis, kui palju kellegi on lapsi, kus keegi elab, et me oleksime ühetaoliselt ja võrdselt kohtlevad kõigi inimeste suunal, et siis päris palju projekte ja programme võtsime ette. Aga üks peamine asi, mis tegelikult, ma arvan, et kui me räägime ka lõimumisest või räägime mitmekesisus, on see, mis läbib igal pool, on see sama stereotüüpne mõtlemine. Ja see on see, mis on nagu meie selle kogu selle protsessi või programmi selle tuum või süda. Et olenemata sellest, kes sa oled, me lubame sul olla see, kes sa oled ja me kohtleme võrdselt ühtemoodi kõiki. See tundub, et nii lihtne me peamegi ju seda tegema, aga kui me ka oma igapäeva elus vaatame ringi, siis tegelikult me ikkagi alati seda inimestena igal pool ei suuda järgida või me ei teadusta neid asju. Ehk me läksime tegelikult ikkagi stereotüüpide peale, et vaadata seda, et kuidas me tegelikult ise maailma mõtestame ja aru saame. Ja paljudes asjades ma arvan, et me oleme olnud ka sellisel oleme võtnud sõna ja julgeme sõna võtta, et on näiteks see palgalõhe teema, et mis tegelikult, mis pingestab igal pool organisatsioonides vestlusi, et me võtsime selle lahti ja me tegelikult lõpetasime siis selle palgalõhe. Et sellised asjad kujunevad sageli ajalooliselt. Me võtsime julguse ja me hakkasime rääkima sellest. Ma arvan, et see on ka üks juba nagu selline hea märk, et me ei tegele mitte ise vaikselt sahistades, tagatubades, aga me räägime sellest. Ja meie oma töötajad kindlasti väärtustavad väga seda. Et siis kindlasti üks asi veel, millest ma tahan rääkida, kus me oleme ennast ise nagu määratlenud, et me tahame olla üheks lipulaevaks või võtta rohkem sõna, on osalise või vähenenud töövõimega inimeste tööle saamise toetamine. Teadvustada seda probleemi, teha ise midagi konkreetselt ära. Et olenemata sellest, kus need inimesed on ja millega nad tegelevad. Tuleb tunnistada, et see ei lähe alati väga lihtsalt,
aga kuna see on ikkagi kolmepoolne, et nii Töötukassa, meie puuetega inimeste koda kui ka inimesed ise, siis mingisuguseid väikseid muudatusi me juba täheldame. Kindlasti sooline tasakaal, et see, mis on väga palju ka meil ikkagi veel kummitamas Eestis, et on see, et me ikkagi teeme mingid valikuid soopõhiselt, et personali värbamistes ja otsingutes, aga algab see sellest tegelikult, et me inimestena juba mõtleme nii. Ma ei saa sinna kandideerida, sellepärast, et see on meeste töö või see on naiste töö, eks ju. Ja sealt tuleb ka tegelikult palgalõhe, mitte sellest, et kõik tööandjad ilmtingimata tahaksid maksta kellegile vähem või rohkem, uskuge mind. Tööandjad otsivad kompetentseid inimesi ja nad on valmis sellest maksma enamus neist ühesugust palka, võrdse palka. Küsimus on lihtsalt selles, kas me ise ka teadvustame seda. Mis te arvate, kas kliendi nõustaja või telleri töö, kas see on naiste töö? Muidugi ei ole. Absoluutselt ei ole, et siit samast, et see oli nagu üks selline näide, kui ma räägin stereotüüpsest mõtlemisest, et see on finantseksperdi töö, kes nõustab teist inimest raha asjades. Väga vastutusrikas töö. Miks me arvame, et see võib olla ainult naine? Aga konkursid olid meil ikkagi valdavalt kõik selles suunas, et sinna kandideerisidki ainult naissoost töötajad, siis kandidaadid. Et sellised tundub, et väike asi, aga tegelikult me justkui paneme ka kinni siin mingi kanali toopis nagu meessoost töötajatele. Et tegelikult me ju diskrimineerime sellega, eks ju, kuidagi ka ühiskondlikel tasandil. Tegime reklaame, suunasime kampaaniaid, kutsusime eraldi osalemad selliste rohujuure tasandil. Kindlasti mitte vähem oluline ka see, et mingilt maalt me räägime sellest, et noh, mina ka naine 50, eks ju, et naine 50 plus tööjõuturg ja nii edasi, kuhu, kas ja nii edasi, enam me sobime. Ehk et selliste stereotüüpide murdmine, et me peame püsima tööelus pikalt ja me ikkagi soovime, et me inimesed oleksid õnnelikud, et siis ka selliste stereotüüpide murdmine, et tegelikult elukogenud inimesed ka on okei, kui nad töötavad erinevatel ametikohtadel. Ka juhid samamoodi ei pea olema kas mehed või naised. See tundub jällegi, et väga elementaarne asi, aga ei ole alati nii elementaarne, et võib-olla lihtsam isegi teha oma ettevõtte sees kui väljapoole. Ja veel üks selline võib-olla ka ühiskondlikul tasandil, see sama töökohtade loomine regioonides, mis minu arust on üks väga valus asi. Mina olen ka kunagi ära tulnud oma kodukohast, ma olen pärit Pärnust ja ma tulin Tallinnasse sellepärast, et ma sain siin töö, eks ju. Et meie nii-öelda selline ambitsioon on see, et sa võid töötada Swedbankis ükskõik, kus sa elad, kui sa sobid sellele ameti kohale, see on sinu unistuste töö, siis sa võid seda teha ükskõik kus Eestimaa nurgast ja olla meie töötaja. Et tegelikult kõik töökohad justkui koonduvad Tallinnasse, me täna juba näeme seda, et väga raske on minna väljapoole, et väga raske on leida inimest Viljandis, väga raske on leida inimest Jõgeval, väga raske on leida inimest Elvas. Sest inimesed automaatselt, kes lähevad ülikooli ja nad enam ei eeldagi seda, et nad lähevad tagasi oma kodukohta, vaid nad eeldavad, nad kandideerivad töökohta Tallinnas. Me tahaksime sellist stereotüüpi murda. Me arvame, et Eestimaa on nii väike, et tegelikult töötada peaks saama igas kohast. Meid ühendab Tallinna, või nii-öelda Tallinnast 2,5 tundi või 3 tundi maksimaalselt ja me jõuame igale poole. Ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi, aga ma juba natuke puudutasin ka seda teemat, et tegelikult on asi ka teadlikkuses. Et selles, et kuidas me inimestena seda ise mõistame ja mõtestame. Me oleme päris palju tööd teinud oma juhtidega ja samamoodi ka oma töötajatega, et neid stereotüüpe murda erinevaid koolitusi, teavitust, pöördumisi. Et ma arvan, et meie pangajuht on kindlasti väga heaks eeskujuks, kes ise teeb samme ja seda sõnumit ka nagu väga aktiivselt külvab. Ja siis kindlasti ka see sama diskrimineerimine ja kiusamine. Et kuidagi arvatakse seda, et sellised juhtumid leiavad aset alati juht ja tema alluv, eks ju. Enamasti me arvame, juht diskrimineerib oma alluvat või kiusab oma alluvat. Et tegelikult see algab ka väga palju meist endist, et väga sageli sellised juhtumid leiavad aset just ka kolleegide vahel, mitte ilmtingimata siis ülevalt alla või alt ülesse. Ehk et me oleme püüdnud sellist teadlikkust tõsta just selle eesmärgiga ka, et meie oma inimesed siis ka seda sama teadlikkust edasi külvaksid.
et ma ei taha siin öelda, et meie keskkonnas on nii väga palju selliseid juhtumeid, aga me mõõdame seda, et meie rahulolu küsitlustes on võimalik siis nii-öelda seda vastust anda, me küsime, kas te olete tundnud sellist olukorda, et teada, tunda ära ja siis ka lahendada neid olukordi. Ja kindlasti võib-olla see, mis on meie puhul, meil on päris raske, meil on keeruline värvata erinevast rahvusest inimesi, on olnud, et see tõttu, et me oleme teenust pakkuv teenindusorganisatsioon ja meie töötajad peavad valdama riigikeelt, kui nad on vastu klienti, et see on nii-öelda riiginõue. Mida me oleme teinud lisaks selles osas on kindlasti keelekoolitused ja samuti sellised kultuurikoolitused. Me oleme laiendanud seda, me oleme hakanud värbama palju rohkem inimesi erinevatest rahvustest, läinud laiemaks ja seda siis, noh, see keele kindlasti ruum on väga erinev, kust inimesed tulevad kolmandatest riikidest läbi töö siia ja siit ka meie oma inimesed, kes on juba siia tulnud, et siis siin tööle saada, eks ju. Ja siin eraldi ka sellised coachingu programmid, koolitused, mentorlused nendele inimestele, kes ei oska seda keelt. Aga väga positiivne on, et inimesed võtavad sellised asjad väga soojalt vastu. Ja kindlasti selline paindlikkus, et see on, ma arvan, ka üks oluline asi, kui me räägime meie ambitsioonist, et me tahame, et inimesed ei mõtleks stereotüüpselt, et me püüame neid õpetada inimesi neid olukordi ära tundma, aga paindlikkus, ma arvan, et see on üks võti, kui me räägime üldse organisatsioonikultuuridest tulevikuks. Miks on vaja paindlikkust? Seda ongi vaja selleks, et toetada mitmekesist töötajaskonda. Inimesed, kes ei saa töötada täistööajaga, et nad saaksid siis valida endale sobiva tööaja. Inimesed, kes ei saa töötada Tallinnast või mõnest muust kohast, et nad saaksid teha kaugtööd, mis neile sobib täna ka nende perekondlikus seisust lähtuvalt. See, et inimene saaks ka päevasel ajal ära käia ja toimetada oma perekonnaga. Ja me oleme laiendanud ka perekonna mõistet, et me ei räägi ainult seda, et ema, isa ja laps, aga perekond on tegelikult see, keda inimene käsitleb perekonnana. Et see on, ma arvan, selline oluline muudatus. Ja käia ära tööajal, päevasel ajal oma pere toetuseks on meie juures lubatud ja soositud. Et selliseid samme oleme me teinud. Ja püüame ise hästi aktiivselt nendest asjadest rääkida läbi positiivsete näidete ja kaasamise, et teised ka kaasa tuleksid, et mitte ainult sellest, et meie oma inimesed hästi tunneksid ennast, vaid et sellest ka midagi ühiskonnas muutuks. Kindlasti, meil ei ole seda probleemi, me võiksime edukalt edasi töötada täpselt samamoodi nagu täna, töötada Tallinnast, mitte pöörata tähelepanu sellele palgalõhele, meie töötajad oleksid ikka meiega samamoodi pühendunud ja motiveeritud, aga see ei looks nagu uut põlvkonda, see ei looks uut põlvkonda organisatsioonikultuurides ega ei looks muudatust ühiskonnas. Et meie ambitsioon on ikkagi olla eeskujuks teistele, teha ise midagi hästi ja nakatada siis teisi läbi oma positiivsete kogemuste. Sest üldiselt ma näen, et meie inimesed mõistavad ja tulevad kaasa. See on see, mille peale me oma sellise programmi oleme rajanud. Ja kõik, ma arvan, Swedbankas teavad, et me tegeleme mitmekesisusega. Et see ei ole mingi asi, millega tegeleb juhtkond või millega tegeleb personalijuht oma kabineti vaikuses, aga ka meie oma töötajaskond teab, et me sellega tegeleme. Ja tõstavad käed ja küsivad, millal meie saame mitmekesisuse koolitusteks. Aga meid on 2500, kõigi korraga ei jõua. Et vaat sellised me oleme, tahame olla rohkem kui pank ja tahame seda, et Eesti elu läheks paremaks ja teeme endast oleneva selleks. Ja. Ja. Suured tänud Üllele ja nüüd järgmisena astub lavale Irene Käosar. Sul ei ole vaja, jah? Selge. On kuulda. On kuulda, jah. Algatuseks ma räägin teile ühe loo. Ühe loo, mis tuli minu enda kodust umbes 2 nädalat tagasi, kui ma rääkisin oma emaga. Ema saab mul varsti 80 ja käis endale kleiti valimas kaubanduskeskuses. Ja minnes siis sinna kaubanduskeskusesse, sattus ta osakonda, kus müüdi salle. Ime ilusaid salle.
Ta ei suutnud sellest mööda minna, tal tegelikult ei olnud salli vaja, aga ta lihtsalt läks ja katsus, et mis materjalist ja kui ilus, ja siis tuli tema juurde müüja ja ütles talle, vaadake, teate, meil on seal eemal, seal on allahindlus, seal on väga palju salle, mis on palju odavamad, nad on allahinnatud. Mida tegi minu ema? Ta ostis kõige kallima salli. Sellest esialgsest nii-öelda riiulist ja õhtul telefoni teel rääkis mulle väga elavalt ja ärritunult, kuidas kas see, et ma olen vana, kas see, et ma olen eakas, tähendab seda, et ma olen vaene, kas see tähendab seda, et ma ei tohi lubada endale kallist salli, miks ta tuli mu juurde ütlema, et seal on alla hinnatud. Loomulikult ma püüdsin talle pikalt selgeks teha, kuidas kindlasti see müüja ei mõelnud seda, et vabandust, vana mutt, mine sinna, võtta odav rätt, et mis sa seda kallist salli vaatad. Aga inimeses on hoiak, inimeses on mingisugune enesehinnang ja kuskilt on see tekkinud. Mul on äärmiselt hea meel üle minna eelmise kõneleja juurest stereotüüpideni, hoiakuteni, mis kuskilt ühiskonnast tulevad ja mis mõjutavad inimesi nii, et nad teevad valesid otsuseid, et nad ostavad kalli hinna eest salle, mida neil tegelikult ei ole vaja. Ja võib-olla iga kord, kui ta seda salli vaatab, tekib tal natuke kibestumustunne, et selle ma ostsin sellepärast, et ma olen ju vana. Ja ma pidin näitama, et vaatamata sellele ma suudan osta kallist salli. Et nüüd natuke lähemale lõimumise juurde minna, olen mina võtnud tänaseks eesmärgiks rääkidagi stereotüüpidest, aga lõimumisvaldkonnast. Ehk siis ma arvan, et see, millest me iga päev liigume ja lõimumisvaldkonnast räägime, on tihti peale just täpselt see, mida eelkõneleja rääkis, stereotüüpidest. Me räägime ühiskonnast sellest, et lõimumine on venelaste värk. Et nemad peavad lõimuma ja teised kõik on kuidagi nagu privilegeeritud olukorras, kes siis vaatavad, kas nad lõimuvad või lõimu. Tegelikult on lõimumine vägagi ka eestlaste teema. Sealt tulenevalt räägitakse, et lõimumine on eestlaste ja venelaste värk. Las nad nüüd oma vahel kuidagi niimoodi haagivad ja las nad nüüd tulevad toime kuidagi oma keeleliste, kultuuriliste, ma ei tea, ajalooliste teemadega. Tegelikult on lõimumine kogu ühiskonna värk, olenemata keelest, kultuurist, rahvuslikust taustast. Tihti peale, eriti enne valimisi, arvatakse, et lõimumine on ikka üks poliitikute värk. Tegelikult ei ole. Poliitikud võivad küll sellel mängumaal natuke mängida, siis tulevad valimised, saavad otsa ja meie peame kõik selles ühiskonnas edasi töötama. Ehk siis see on meie kõigi värk. Siis räägitakse sellest, et lõimumine on ikka Ida-Viru ja Lasnamäe värk. Et Võrus ja Pärnus viskan ma jala üle põlve ja lõimumisest mõtlema ei pea. Tegelikult on see kogu Eesti värk, sest et kõikjal Eestis tahame me elada turvalises ühiskonnas, kus kõik meie ümber tunnevad ennast hästi. Ja see on üks kindel alus. Et kes siis midagi tegema peaks? Tihti peale öeldakse, riik peab kõik tegema ära lõimima. Et riik peab tegema seda, riik peab tegema toda, riik peab keelekursused korraldama, lõppkokkuvõttes peab riik keele kellelegi pähe panema, riik peab sallivust suurendama ja nii edasi, nii edasi, võtmata riigi vastutust vähemaks on see kindlasti iga inimese enda värk. Riik ei saa ära õpetada kellelegi keelt, riik ei saa panna kedagi teistmoodi mõtlema, ta saab luua võimalused, ta saab toetada, aga tegelikult on vastutus igal inimesel endal. Keel on muidugi see, mis on ju lõimumise peamine värk. Ehk siis lõimumine ongi eesti keel. Kas pole? Muidugi on. Eesti riigis on riigi keel ja see on peamine. Tegelikult ei ole. Tegelikult näitavad ju ka uuringud, et tihti peale on meie seas väga palju inimesi, kes on meiega väga ühel lainel, väga lojaalsed, väga armastavad Eesti riiki, aga
kas ei ole veel ära õppinud või mingil teisel põhjusel, nii et kindlasti ei ole eesti keel see põhiline lõimumise värk. Ja kindlasti ei ole lõimumine ainult eesti keele õppe. Kui hariduse poole vaadata, siis sageli keeleliselt öeldakse, et eesti keeles õppimine kasvatab poolkeelsust ja no ei tule sealt ikka head asja. Ma arvan, et tänapäeval on mitmekeelsus täiesti normaalne mõiste, see ei ole üldse kuidagi erandlik ja ühes või teises keeles õppides kindlasti ei juhtu seda, et tegemist on poolkeelsete inimestega. Kui hoiakute juurde tagasi tulla, siis on tihti peale erinevates ühiskonna gruppides hoiak, et meist tahetakse kõikidest eestlaseid teha. Ehk siis lõimumine ongi see, et teeme kõigist eestlased. Tegelikult ei ole. Tegelikult on lõimumise alus kõikide erinevate keelte ja kultuuride toetamine. Ja see ei ole üldse tähtis, kas sa oled eestlane, venelane, armeenlane, aserbaidžaanlane, kes iganes. Kui sa oled siin ja oled meiega ühel lainel, kui nii võib öelda, siis ei ole sellel ju tõesti mingit tähtsust. Siis on see, et teate, ärme selle lõimumise üldse tegele, sest see üks põlvkond vaikselt läheb eest ära ja siis on lõimumine toimunud. Ehk siis ootame natuke, kannatame, küll nad lähevad eest ära ja noored tulevad ju peale. Ei ole nii, lõimumine on ajatu ja eatu. Lõimumisel tulevad uued väljakutsed, uued suunad ja see ma olen täiesti veendunud, ei lõppeks mitte kunagi otsa. Ma muidugi ei oleks kandideerinud sellele ametikohale, kui ma oleks arvanud, et mul tööd ei ole 5 aasta pärast, et ongi kõik lõimitud, nagu meie inspektor, kellele Piret viitas. Siis on see, mida tegelikult eelkõneleja ka ütles tihti peale, et me ju hirmsasti tahaks minna riigisektorisse tööle, me tahaks headele kohtadele, aga meid ei taheta seal. Tegelikult ei ole nii. Vägagi tahetakse. Ma ise oma eelmisest elust ministeeriumis töötades, ma otsisin inimesi, kes oleks erineva keelega ja erineva taustaga, eriti venekeelse taustaga inimesi. Neid ei tulnud kandideerima. Juhu ka nendel oli mingisugune salliteema. Kahjuks on ka seda, et tihti peale, et öeldakse, et noh, need venelased on okupandid või kui Venemaa peaks ründama Eestit, siis nad lähevad kõik sinna poolele. Tegelikult ei ole. Kes on kuhu läinud ja kes on mingit sõjalist agressiooni meil siin teinud? Tegelikult ei ole. See on väga lühinägelik asi. Ja viimaks räägitakse, et 20 aastat on selle lõimumisega tegeletud. Mitte midagi ei ole saavutatud. Kõik see suur raha on tuulde visatud, nii et tegelikult ei ole sellega mõtet üldse tegeleda. Ja meie võiksime siin täna laiali minna ja palju kaunimat sügisilma nautima, kui eelmisel nädalal oli. Tegelikult on see lõputu väljakutse. Tegelikult on iga päev meie elus, meie ümber olukordi, inimesi, hetki, hoiakuid, mida lõimumisega peaks muutma paremaks. Ehk siis, mis see lõimumine lõpuks on? See ongi see, et meie siin ühiskonnas, kõik, kes me siin elame, mis iganes keelt me räägime, mis iganes nahavärvi me oleme, mis iganes kultuuritausta me enda omaks peame, tunneme ennast hästi, väärtustame ise ennast eelkõige ja enda ümber inimesi ja teeme neid asju, mis on meile omased, toredad ja vajalikud, vaatamata sellele, mis on meie keel või kes on meie perekonna liikmed. Nii et kõige selle lõpuks tahaks öelda, et katsuks mõelda raamist välja, katsuks saada üle nendest stereotüüpidest ja mõtteks lihtsalt seda, kuidas meil järgmisel nädalal oleks koos toredam olla, just sellepärast, et me täna just
sellel, mis meil täna on neljapäeval, tegime midagi, mis aitaks kaasa sellele, et järgmisel nädalal oleks toredam. Jõudu teile kõikidele ideede, inspireerivate ideede väljamõtlemisel ja teostamisel. Tänan, Irenet. Ja nüüd ma natukene räägin sellistest tehnilistematest detailidest ja pärast te saate veel küsida. Nagu me oleme juba mitu korda öelnud, Hackathon ise toimub 24-25 november erinevate tubade klubis, jällegi siin samas, Telliskivi linnakus. Ja selleks, et te saaksite rohkem teada, et selle kohta, mis tegelikult praegu integratsiooni valdkonnas toimub ja ka mitmekesisuse valdkonnas toimub, meil on ettepanek teile osaleda mõnedel eelüritustel. Esimene üritus tegelikult on juba 6.-7. novembril ja see on Euroopa Liidu mitmekesisuse lepete foorum, mis toimub Tallinnas, kus te saate rohkem kuulata sellest, millest rääkis Ülle, ehk mitmekesisuse kokkuleppest. Meil on siin ka tegelikult Kelly Krostal Eesti inimõiguste keskusest, kes seda kureerib siin Eestis. Nii et kui teil on huvi selle ürituse kohta, te saate meile kirjutada, me paneme teid kirja ja te saate osaleda. Aga me kindlasti saadame veel infot kõikidele teile ka e-maili teel, et te teaksite, mis, kus, millal toimub ja kuidas saab ennast kirja panna. Järgmine üritus, mida korraldab integratsiooni sihtasutus, on suur rahvusvaheline konverents, see toimub juba teist korda. See kord on teemaks ühtsustunne mitme rahvuselistes kogukondades, kultuuri, meedia ja kodaniku ühiskonna roll ja see on 16-17 november. See on ingliskeelne üritus, kui ma eks ju? Jaa, meil tulevad eksperdid välismaalt ja seal te saate siis teada, mis on need viimaste tõlge on nii eesti kui ka vene keelde. Nii et kui te ingliskeelde valda, siis te saate tõlkijad teabil siiski osaleda. Veel üks kohtumine, me loodame, et see meil toimub. Meile külla tuleb üks Portugalist lõimumisekspert. Portugal on selles mõttes ka tore maa, kus lõimumisprotsessid toimuvad ja üsnagi edukalt. Ja siis, kui meil on teada, millal ta tuleb ja millal toimub kohtumine, siis me saame teid ka kutsuda sellele kohtumisele selle ekspertiga. Võib-olla te saate temalt huvitavad ideid selle kohta, mida Portugalis on tehtud. Ja kui meil tulevad veel juhuslikult mingisugused üritused, mida ma veel ei tea, sellest me kindlasti ka anname jooksvalt teada. Nii et jälgige meie Facebooki lehte, jälgige oma mailboksi ja oletegi kursis. Ja muidugi me ei kutsu teid lihtsalt nii sama mõtlema ja mingisugused ideid genereerima, vaid meil on plaan ka parimad ideed autasustada. Ehk anda reaalsed rahalised võimalused selleks, et te saaksite oma idee ka ellu viia. Selleks on olemas auhinnafond ja 12 000 eurot. Hetkel on 12 000 eurot. Võib-olla see veel suureneb, me ei tea veel. Samuti meil on eri auhinnad sponsoritelt, kes siis otsustavad juba ise, mis idee neile rohkem meeldis ja me loodame, et mingisuguses mahus te saate oma idee siis realiseerida. Et need grandid ongi mõeldud selleks, et te saaksite alustada või tegelikult ka läbi viia kogu selle projekti, mis teile sünnib. Hackathon on siis, nagu juba Piret rääkis, selline väga intensiivne üritus, kus töötatakse tiimides. Tiimid on tavaliselt 3, 4, 5 liikmelised, mitte väga suured. Te võite tulla sellele üritusele koos juba oma tiimiga ja koos ideega. See on kõige parem variant, kui teil on juba mingisugune kindel asi olemas, mida tahaksite ellu viia, aga pole seda teinud veel, sest teil ei olnud aega või ei olnud sellist võimalust, ei olnud kaasamõtleid. Nii et jah, te võite tulla koos tiimi ja ideega, te võite tulla ainult ideega ja te võite tulla lihtsalt nii sama, sest te tahaksite kaasa lüüa. Aga teil peab olema selleks motivatsioon. Ja esimesel päeval me siis töötame nende ideede kallal. Meil on olemas toredad mentorid, kes saavad teid aidata. Nii sisueksperdid, ehk kes räägivad ja teavad palju näiteks tööturust, haridusest, kultuurist, turundusest, kommunikatsioonist, meediast, nii edasi. Ja loodame, et õhtu lõpeb toreda koos viibimisega ja sotsialiseerumisega, kus me saame üksteist paremini
tundma õppida. Järgmisel päeval hommikul alustame jällegi tööga tiimides, siis on ideede presenteerimine ja žüri teeb oma otsuse ja umbes kella 8 me peaksime siis teadma, kes on esimese Eesti lõimumis häkatoni võitja ja keda me siis autasustame. Ja info ja registreerimine häkatonil toimub ikka integratsiooni sihtasutuse kodulehel, integratsioon.ee häkaton, seal on praegu iga info olemas. Ma usun, et me võime võib-olla panna need tänased presentatsioonid ja lisaks ka salvestus sellest üritusest, nii et kui teie kolleegid ei saanud tulla, aga tahaksid kuulata, mida me siin rääkisime, siis on see võimalik selle lehel. Ja see olekski nagu presentatsiooni poole pealt kõik, aga ma võib-olla ütleksin veel sisu osas, et täna kõlasid erinevad teemad. Et Irene ütles väga õieti, et integratsioon ei ole ainult eesti keele õppimine, eks ju. Integratsioon on tegelikult kogu ühiskonda läbiv protsess. See on selline punane joon ja tegelikult kõikidest valdkonnadest te suudate leida asju, millele juurde haakida seda lõimumise momente, olgu see tööturg, me teame, et tööturul on meil väljakutsed, me teame, et hariduses on meil väljakutsed. Ma usun, et isegi keskkonnakaitse puhul võib leida mingisuguseid sellised ideid, kuidas lõimumist läbi viia läbi mingisuguste ühistegevuste. Nii et mõelge laialt, ärge piirduge ainult selliste tavaliste lahendustega ja üldiselt me arvame, et võivad tulla ka mingisugused huvitavad IT-lahendused. Muidugi selle 30 tunniga te ei jõua valmis teha prototüübi, aga kui teil tekib idee mingisuguse äppi, portaali või veebilehe osas, siis te võite mingisuguse one-pageri kokku panna ja siis pärast me püüame teid aidata ja võib-olla suunata edasi järgmistesse häkatonidesse, kus saate juba tehnoloogiaga tegeleda. Nii et jah, ootame ideed erinevatest valdkondadest oleme optimistlikud. Usume, et meie esimene häkaton ei jää viimaseks. Ja tänan teid tähelepanu eest ja kui teil on siis küsimusi, võite julgelt küsida nii minu, Irene kui ka Pireti käest. Ja sellega me lõpetame meie otsuülekande, suuremat tänud nendele, kes jälgisid seda üritust interneti vahendusel. Ja tulge häkatonile. Aitäh! Nii et, ja ma loodan, et nüüd otsuülekanne lõppes ära. Te võite võtta veel suupistööd, võtta veel kohvi, saate natukene omavahel rääkida ja ka...